Thank you. Hello. Piano part to unlike ni. Yisu temeim salem amangba pur ajak dangi abener, tanüba asenok yangi Tsüngrem külemtsü asoshi teyongyaba tulu nung sarasadema koi nangka iba tekülem kidangi arogo. Pela süda agizüker asenok longjemer Tsüngrem külemba nung temoatsü angutsü tamang sarasadem tulu nung, ajuda asenoki Tsüngrem nüngsang ken, revival ken kar tena Tsüngrem tenüng asangtsü. Ni laishiba ka yamai azünger. Ephesa 5 tekong 19. Tenüngsang ken, osang tajung ken aser tanela ken temagi, kati ka den ajungshitepang aser ken süla tajung nenok mulungjang nungi adoka Kibuba dang tenang ta ashiba ama, tanüba asenoki ken atemba ajanga Tsüngrem tenüng asangba den, iba revival kentem, iba asendenshi kentem ya, kanga dang tashi tulu aliba ken lir. Iba yagi alima ajunga nung nübur mulungjang nung kongshia anokshidaktsüba kentem lir. Tanüba iba ken atemba ajanga Tsüngremi asenok dak mapa inyaktsü tamang timla tulu lir. Anungji Tanela Temeshi tatemba nung iba ken atentsü kanga dang nüngdaker. Tanela Temeshi sünga lia asenoki atentsü nüngdaker. Aser iba yabo asenok shi kisüng agi, shi jangraba kisüng agi masü saka tanela nung atentsü nüngdaker. Anungji Tanela Temeshi ain jazüka asenoki sarasadema iba ken atentsü asenoki külemi shilem agia taküm bendanga agüja Tanela Temeshi onok dak mapa inyakang ta sarasadem ka agidi. Külemi sarasademdi. Tianglur Tsüngrem, teraksa tazüngla metemsüba taküm Kibuba, iba alibu tazüng ka amai ka onoki ne tsüngdangi aruagi ajemalu amokrema noktaker. Item tashi maidajak bener onoki ne dangi arura, Kibur Tsüngrem, ne tenüng asangtsü, ne kuli sütsü aser na külemtsü asoshi Kibuba onoki ne tatenba ka nüngdaker. Ne Tanela Temeshi tatenba onoki akiner Kibuba. Telem nübuba bijunga nung Kibuba adoka juda nai koba Tanela Temeshi maküpzüka yoka nübur mulungjang nung nüburtem shadak nedak tenyartepdak nai kongshi iba tanela kasa agi nai onok süngdakjang, nai onok semdangang. Tanep iba ne tekülem nung Kibuba ne tesüngmangtsü ain jungkaya adoka, ne sayatenya mapa onok madak inyakang aser ne Tanela Temeshi ain jagi nai onok süngdakjang ta sarasademer Kibur nai mulungba madangsang. Amen. O Tsüngrem onok semdangang, alem liama. O Tsüngrem onok semdangang, ajak ayimsünga asen den shijang. Kibur asen den shi tulu. Kibur asen den shi tulu. Asen den shi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji. Kibur asen den shi mapaji kü dang tenzükjang. Mojing telok aridokjang. Mojing telok aridokjang. Onok rongnungi. Tanü ozü dak ne ain tashi apokjang. Ain tashi apokjang. Kibur asen den shi tulu. Kibur asen den shi tulu. Asen den shi tulu. Onok dangi yokang. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji. Asen den shi mapaji kü dak tenzükdakjang. Ozü sabuba süngyanglu. Ajak samajang. Ne dang tsüngchir salitettsü. Mulung sentsükwa. Sentsükwa. Kibur asen den shi tulu. Kibur asen den shi tulu. Asen den shi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji. Mapaji kü dak tenzükdakjang. Alima tayongzükba tulu. Tulu koktettsüsa. Alu tamenji rudentsü. Alu tamenji ru. Onok yariang. Onok yariang. Kibur asen den shi tulu. Asen den shi, asen den shi tulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji kü dak senzük. O Kibuba nai onok semdangang. Kibuba nai onok semdangang. O Kibuba nai onok semdangang. O Kibuba nai onok semdangang. Iba putu nungsang. Iba putu nung. Ozü lia missionary lima. Lima ka nai kümdakjang. Ka nai kümdakjang. O Kibuba revival jangrujang. Kibuba revival jangru. O Kibuba revival jangrujang. O Kibuba revival jangrujang. Iba putu nungsang. Iba putu nung. Ozü lia missionary. Lima ka nai kümdakjang. Lima ka nai kümdakjang. O Kibuba temenen rongtokjang. Temenen rongtokjang. O Kibuba temenen rongtokjang. Kibuba temenen rongtokjang. Iba putu nungsang. Iba putu nung. Ozü lia missionary. Lima ka nai kümdakjang. Lima ka nai kümdak. O Kibuba nai onok kümzükang. Nai onok kümzükang. Kümzükang. O Kibuba nai onok kümzükang. Iba putu nungsang. Iba putu nung. Ozü lia missionary. Lima ka nai kümdakjang. Lima ka nai kümdak. O Kibuba nai onok aniang. Kibuba nai onok ani. O Kibuba nai onok aniang. O Kibuba nai onok aniang. Iba putu nungsang. Iba putu nungsang. Ozü lia missionary. Lima ka nai kümdakjang. Lima ka nai kümdakjang. Temeim amangba purtem. Tanela Temeshi kodang asenok mulungjang nung mapa inyakdir, ajema ajema meliteter. Tanela Temeshi kodang asenok den jembidir, ajema ajema mena meliteter. Asenok abusor aser Tsüngrem temeim, Tsüngremi inyakba kuliji asenoki kuli aser sangdonger. Alima talang dangi aobaji tanü asen lima kinük ka nung saka Tsüngrem osang angashia. Khrista dak amanger ta kümbaji, putu küm aika tejaktang, Tsüngremi mapa inyakba agi, tanü asenok yamai lir. Tanela Temeshi kod asen mulungjang nung kodang lidir asenok ajema ajema maliteter. Tanüba kar mulungjang nungbo Tsüngremi jembiter koya, noktakangja, noktakangja, arakzangja, ajema ajema yamai telija ta jembiter ya. Anungji, Tsüngrem Tanela ina ajungshira, tejangrartembo temulungerbo noktaker, kenani shirtemi kenani shia, aser temulungertem taka madena noktaker asenok ya tentsü. Asenok ajaki, ni temenen nung liasü, iba ya tendi. Ni temenen nung mapang talangka dang liasü. Talangka dang liasü, talangka dang liasü. Saka tangbo kü menen masü dang tetsüogo. Masü dang tetsüogo. Süngjema meliteter. Süngjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Aki mapang, kü dak Yisu aita lir. Yisu aita lir. Ola matoki liasü. Yagi kecha mekümtet. Tanela nung pela lir. Mejembitet ni pelar. Süngjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Kü daki langka aru. Milaka agi aru. Tanela mi nung aru. Aser ni sakdaktsü. Süngjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Asen arishi yabo. Kara kara dang aor. Asen tanela ka lir. Ibai teti alitsü. Süngjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Aki mapang. Kü dak Yisu aita lir. Yisu aita lir. Temelenshi tulu, temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Ni Khrista ajurur külen. Ni Khrista ajurur külen. Ni atemba ken joko matener. Joko matener. Ni atemba ken joko matener. Ni atemba ken joko matener. Joko matener. Ni Khrista ajurur külen. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Ni Khrista ajurur külen. Ni oneleni joko ni maor. Ni oneleni joko ni maor. Joko ni maor. Ni oneleni joko ni maor. Ni Khrista ajurur külen. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Temelenshi. Ni Khrista ajurur külen. Adianu na dang koda lir. Adianu na dang koda lir. Na dang koda lir. Adianu na dang. Na tanaben sükoma. Tanaben sükoma. Temelenshi tulu. Temelenshi tulu. Khrista Olive tenem nungi ayiba atudang nütsüng nem repranga lirtem asoshi, teja shitsü tulutibaji, Yisu Khrista to agi toktsür aor na ta menung rasüta repranga lidang, tenyartemi arua kotak teyari, iba kasaji ano tanabemi barutsüogo ta shiba asenoki Tenyar Mapa tapu 1 tokong 9 nung jagi asenoki shiangur. Yisu Khrista asenok dangi arutsü, tanaben arutsü, tenangzükba tulutiba ya jioda. Ibaji lir. Anungji, pa tanaben arudang, adianu, na koba tia nung alitsü, koba jenjang nung lir. Yisu Khrista asenok dangi tanaben kasa, pa koda ayiba to yamaji asenok dangi asenok anitsü asoshi arutsü, ajiodang joko mapang mali. Asenok dangi pa yakta dang arutsü. Na renema lir mali. Na koda lir. Kodang Yisu Khrista arudir, taküm alir ajak. Kodang Yisu Khrista arudir, taküm alir ajak. Pa tsüngdangsa pudaktsü. Pai na o bendangtsü. Arung, arung adianu. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Ane ludar. Ludar na renema. Joko mapang mali. Kotak nung tejashi mali. Kotak nung tejashi mali. Ajeba malitsü. Ajeba malitsü. Teti tepela litsü. Tepela. Yangji na litsü. Yangji na litsü. Arung, arung, adianu. Joko mapang mali. Ane ludar. Ane ludar. Na renema. Na renema. Joko mapang mali. Pai na yimten ajar. Na yimten ajar. Ane sa arungma. Ane sa arungma. Kotak limaji atongtsü. Kotak limaji atongtsü. Na dang sarenema. Arung, arung. Arung, adianu. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Ane ludar. Ane ludar. Na renema. Joko mapang mali. Joko mapang mali. Maneni Kibubai ajar. Maneni Kibubai ajar. Temulung meyipa. Temulung meyipa. Temulung ajak agi. Temulung ajak agi. Bendanga agüja. Arung, arung adianu. Arung, arung adianu. Joko mapang mali. Mapang mali. Ane ludar. Ane ludar. Na renema. Joko mapang mali. Ni ola ka angashi. Ni ola ka angashi. Tatem mapang arudar. Tatem mapang arudar. Iba anogo koda pelatsü. Anogo koda pelatsü. Kümzükba pur atemang. Kümzükba pur atemang. Koda sentsüwangshitsü. Koda sentsüwangshitsü. Mekümzükba pur. Koda jashitsü. Jashitsü. Iba anogo koda tepela litsü. Iba anogo koda tepela ali. Idakji sentsüpranga litsü. Idakji sentsüpranga litsü. Iba lenmang meyongji. Iba lenmang meyongji. O, na ki menoka lir. O, na ki menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Angudang koda pelatsü. Pa mepen nung arudang. Pa mepen nung arudang. Temeshipurtem ajak. Temeshipurtem ajak. Mepen nung koda ki anir aotsü. Koda ki anir aotsü. Meka tepela litsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsü pranga litsü. Idakji sentsü pranga litsü. Iba lenmang piyongji. Iba lenmang piyongji. Kodak ki menoka lir. Kodak ki menoka. Aji angudang koda pelatsü. Angudang koda pelatsü. Kendener ajak Tsüngremi maneni moajang. Youth Ministry ajanga, tekülem nung ken ajanga shilem tajung agiogo, asenok ajaki parnok asoshi sarasademtsüdi, maneni nenok ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Ajak dangi Yisu temeim salem abener, asenoki tanüba idaki tekülem nung Tsüngrem külemtsü aser pa nüngsanga asenoki temoatsü angutsü sarasadema tadang nüngdaktem kar yamai metetpelar. Calendar nung aliba ama arogo inti mungdang 1st December asüng asütsü. Anogo nung alitsü, Taba Multipurpose Hall nung 9 AM nungi tenzüka agitsü. Arogobur ajaki sarasadema arua shilem agitsü ayongzüker. Dimapur Area Ao Baptist Pastors Fellowship Pulpit Exchange sentong tanü arogotem kar nung agidagi. Ni item arogotem zünga ashir. Sümetem Fellowship nungi Reverend Doctor I. Wati, Associate Pastor, Mister J. Ayangba Longkümer, Deacon, parnok den container pungu anir Indisen Baptist arogo nung tendar. Tanabuba nung Mister Imtimenba Jamir, Associate Pastor, Mister Limasanen, Deacon, den container pezü anir Anitet Baptist arogo aji Disipe arogo nung tendar. Diphupar Ao Baptist Church nungi Reverend Doctor N. Libok Jamir, Pastor-i anir container pungu anir Town Fellowship nung tendar. Ao Baptist Arogo Padumpukhuri nungi Mister Chuba Temjen, Pastor-i anir parnok trok Merali Fellowship nung tendagi. Sentongtem ajak temoatsü nung agitettsü sarasadem nung asenoki maneni yaritsü mepishir. Tanü asen arogo Plain Karbi Mission Field kübok Amkurisang, ta aser arogo lir, Amkurisang Baptist Church Silver Jubilee sentong nung o jembitsü Mister Imtiaküm, Associate Pastor den, Mister Chungshimanen, Mission Director, Mister Tajungkoba, Deacon, aser Mission Board Member, Engineer Lanuwati, sentong nung tendagi. Iba sentong temoatsü nung agitettsü sarasadem nung yaridi. Taruba amungnü December 7 combine sentong agitsü. Advent Christmas sentong renema lir. Ajaki sarasadema atar arua shilem agitsü ayongzüker. Tanü Youth Sentep, Indi Sentep lir, Main Church Tangkan nung 3 baji, aji 3 PM nungi tenzüka agitsü. Reverend Kilang Jamir ajanga Tsüngrem o jembitsü. Ajaki arua temoatsü agitsü ayongzüker. Tanep tekülem nung sentong ajak temoatsü ngur aotsü ajaki sarasadema amentsü ayongzüker. Iba dak alaka Youth Director Mr. Maong Tushi Longshir, pa Semeden Fellowship nung Tsüngrem o jembitsü ogo, pa ministry asoshia asenoki sarasadem nung yaridi. O Kibuba sangang, kin ajaki, nisung ajaki, pa ayima sangang, kechiyong asen tsütsü pa temeim imli bilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katetbaji teti taküm maka alir. Nenoki Kibuba sangang, ibai Tsüngrem o lir. Yangi teti akümtsübua aliba sanüker, arogo nung toklang tenzükertem aser külem amangba purtem, iba tekülem sentep nung atentsü koika arogo, ano media nung koika tendagi nenok ajak pela agizüker. Aser ano yamaji ainlen jajar kar danga tanü iba temeshi süki aita lira, nenoka pela agizüker aser Yisu Khrista temeim salem abener. Iba sentep nung ajak temoatsü angutsü sarasadema menti ta ayongzüker. Program yangluri iba sentep lenitsü maongka agütsü nung pelaba shisemer. Iba tekülem sentep tenzüka asenoki ken ka tendi, ken züngdangba 18, hymn number 18, Ajaki Yisu külemang. Iba ken ya tener telok sengjema mena alidang, yangi Wapong L. Mophutiba pai sarasademtsü asüngdanga atar. Lapoka lira asenok ajaki külemi noktaker tendi. Ajak mokrema alidang sarasademdi. Temeshi Kibur Tsüngrem, tanü iba amung nü na külemtsü amangba pur koi naka iba temeshi külemi arua lir. Nai onok ajak meshitetjang. Atangji nung onok ajaki Tetemsüba nung na külemtettsüsa, O Kibur Tsüngrem, ne Tanela Temeshi agi onok den jembiang. Onokbo yangi jangratema dang na külemer. O Kibur Tsüngrem, saka onok külem amangba pur jenti na amang naka, tenokdangba jenti agi sadema mekülemteti nüksütsü yima lir. Kibur Tsüngrem, nai parnok tesendok, nai parnok taochi aser maongka agüjang ni ta sarasademer. Kibur Tsüngrem, iba küm tenzüker, ita 11 tashi nai onok ania arogo. Ya asoshi nenem tenüngsang tetushi maneni agütsür, ita 11 jaja arudang, onok temoatsü aser tepela, timtem tushi aser onoki mokoktettsüsa, tia jenjang balala ajangshia arogo. Item jenjang ajangshia arutettsüsa nai onok ajak asoshi lenani nung, O Kibur Tsüngrem, nenem dang maneni ano tenüngsang agütsür. Kibur Tsüngrem, tanü iba anogo Ao Baptist Dimapur nung aliba pastortem koi naka pulpit exchange nung arogo balala nung melentepa nokdaker, taküm kuli asüba nung nokdaka lir. O Kibur Tsüngrem, ne kilirtem kuli süba nung, nai tematiba nung ajungketa amshiang, shilem balala shirnokisa akidir, arogo purtem ajak temoatsü maneni angutsüsa, O Kibur Tsüngrem, nai parnok maneni dang ajungketa amshiang. Kibur Tsüngrem, luagi Plain Karbi nung koba arogo nung Silver Jubilee mongdaki, ya na aliba kuli tejangja onok dang sayuba ka lir, metsüpurokba onoki alu arur. Yangji ano ne tenzüker shibai, ne ko, ne oli, ne o kuli aser, O Kibur Tsüngrem, aser ano shirnokisa shilem akidaki parnok ajak nai ajungketa amshiang, iba ajanga na dang tali sentsüwangshidakjang ni ta sarasademer. Kibur Tsüngrem, ano maneni tanü koba Kohima nung, Kohima Baptist Pastors Forum-i koba tekülemba sentong tulu ayongzüker nüburtem jenti ana aser talang nungi atenshitsüba lir. Aser sentong tulu agiaotsüba lir. Item sentong ajak nung ne leniba aser ne temoatsü agüjang ni ta mepishia sarasademer. Kibur Tsüngrem, tanü ser asüng nungi onok ita tasen nung ayoktsü. Ita tepiyong onok kecha takümtem kechi nungsa jajadir, kechi wadang nungsa nokdakdir, nai onok ne lenisüba nungdang aniang, asüng ano koba arogo indi mungdang sentong tulu agiaotsü lir. Iba sentong nung tematiba Kibur Tsüngrem, shilem agirtem ajungai iba arogo meimba aser ochiba nungdang nokdaka, sentong ajak nung shisatsü tajungtiba agi shilem agidakjang ni ta sarasadema mepia sarasademer. Tematiba Kibur Tsüngrem, ano onok iba küm tembang aruba ita ka lir. Küm tembangtsü asoshi arogo sentong tapu jenti na onok jakdang yur, onok asüng nungi tenzüka aotsü. Sentong balala nung, lokti balalai koba shilemsa agizüka inyaka aotir, na akümtsübuba nung ochi nungdang teti mapatem ajak tip tesüngsa inyakdakjang mano ta mepir. Tematiba Kibur Tsüngrem, ano onoki iba arogo nung kechisa inyaka aotir item ajak nung tejang tajung tanga aser tarutsü nung iba arogo yagi na alima matsüngdang kuli sütepba, tongtibangsa, tulutiba nung nokdaktettsüsa, nai onok ajak maneni dang moajangma. Tanü ano onoki iba ita ser külen asüng nungi taruba ita na alimai arutsüba, koba sentongtem asoshi onoki mongpu tajung nung yongya süta tataki, iba mapang nung tanü nungi tenzüker, onok amangba purtem ajunga, temulung nung terenemshiba tasen, tanela jenjang tasen, na arudangbo, onok ajak tasüngtet shisatsü ngua litsüsa, nai ne Tanela Temeshi ajanga onok teti jembiangma. Kibur Tsüngrem, tanü ano ne kilir shibai, ne o tarok onok dangi benarutsür nema lir, nai pa ajungketa amshiang, ano shirnokisa yimya balala nung shilem agitsü lir, tematiba Kibur Tsüngrem, parnok amshiba ajanga na dang tali sentsü wangshidakjangma ta sarasademer. Taküm mapang ajunga, ne kübok nung dang amoka yutsür, aser nai koda mulunger yamaji dang sangma. Amen. Tang tenla shitettsü atema sanaker nem mapang agütsür. Asenok teloki ken ka tena tadi. Ken züngdangba 322, hymn number 322. Tela ka zünga metetdaktsür, kibong tasen akümba tepela tela, Mr. Mrs. Moasemsang Jamir Onger, 30 jang lir abenba metetdaktsür, tanü tetelartem ajak Tsüngremi moajang, iba tela agizüktsü asoshi, asenok ajak ken nokdakdi. Sarasademer, temoatsüba Tsüngrem, na koda tulu, ne langmang ma nungi, ne dak amangba purtemi, jenti temoatsü agizükogo, kibong tasen akümri yamaji agizükogo, ne dak amangba kibongtemi, mezüngdangmaba temoatsütem agizükba nungi, ter shilem, temoatsü tela, takok tela, tepela tela, anema toksüba tela, oda meimchir züngdangtsütsü makoki, nai moatsüba nung ni bena arur. O Kibuba, tanü item tetelartem, kibongtem, taküm ajak nai moajangma. Ano ne dang telatettsüsa, parnoki inyakba nung, Tsüngremer azükaru temoatsü tena lidakjang. Telaba shia nung, tanela lisena tali parnok nem agüjangma. Kibuba, item rongsentem yagi ne wadang nungloktsüba mapa tema agütsüba lir, anungji tonga yangtettsü, Tsüngrem tatemba liang. Yisu tenüng nung tiang lur tsüngma sarasademer item ajunga ne mulungba manang sang. Amen. Ajak amentsü. Tang asenok dangi ken ka bener arutsü HECM ajanga tang parnok nem mapang lapoktsür. HECM teloki Tanela ken ajanga telok mulung agüsüdaktsü nung, nenok dang kanga pelar. Tsüngremi nenok tenzükba wadang tali moajangma. Tang asenok dangi Tsüngrem o benarutsü o jembir Reverend Kika Jamir, Associate Pastor, DABA. Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Kuli sür, Evangelistic Committee ken tajung benaruba asoshi, amangbapur mulungjang ajok nung kanga pelar. Praise and worship anir dang kanga pelaba metetdaktsür. Ni Tsüngrem o ka azüngtsü, Johan tapu 15 azünger, Osang Tajung Johan tapu 15. Tukong 1 nungi tatsüka azüngtsü, ni chichiba tsük menatsü tezü, aser alu ayimbaji kübo, kü dak tangloka aliba koba kongsangisa süngjang medang lir, pai aji leptoker, aser koba kongsangisa süngjang dangtir, taliadangtsü asoshi pai aji jemteta merüktettsür. Ni nenok dang jembiba o agi joko nenokbo meshiteta lir. Kü dak liang, aser ni nenok dak alitsü. Tezü dak tangloka melira, kechi koda kongsangi süngjang medangtet. Yamaji nenoka kü dak tangloka melira, nenoki süngjang medangtet. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak moajang. Ni sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, ne o taküm o onok ajak nai sayuangma. Onoki ne o asoshi tsürar, angatettsü meranger. Tsüngrem Tanelai, ne o anütsü nok jagi, nisung shia nüngdakba yari, tangatetba Tanela o agüjang. Yisu Khrista tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasademi tamajunga, ne mulungba madang sang. Amen. Yisu Khrista pa alima nung anidang pai, iba tsük menatsü agi Amangbaburtem den iba ya amshia tanela o agütsüba lir. Asenok New Market ya nung tsükmenatsüji, iba luji asenok manga, saka tajitsübo peria dang tayoktsü asenoki angur. Israel nunger asoshi economy aser parnok taküm asoshi chi chiyungba agi asenok koda tashi ta lir yamaji, iba tsükmenatsü lu yima parnok temang nung teyari anguba, benjong amung amungba, parnok rongsen kasa nung ajungketba, kibong tejak dangi odaktsüba, itemji kanga dang liasü. Ano kanga dang tongtibang. Aser iba tendak Herod chubaji liasüji to, Herodi pa tekülem kidangja iba tsükmenatsü tu tejang ajinoka ki tebur ajung inok. Maccabees nunger sen nung iba tsükmenatsü tejang tutemji ajinok. Kechiaser parnok anema kanga dang tongtibang. Anungji kanga dang iba tendak chuba ya country ka ya iba tsükmenatsü kanga dang tongtibang sa amshir. Yisu ibaji angur, koda tongtibang ta asübaji Yisu jagi angur ji. Aser parnoki iba dakji nendaka aliba iba ka temulung alembaji angur. Tsükmenatsü dakji. Aser tanü Yisu mapang nungi tenzüker, teji lai nungi tenzüker, tanü ta shia parnoki tsükmenatsü lu yima alima dangi yoker. Alima mesür. Aser yamaji parnok kanga tongtibangji ngur, parnoki tsükmenatsü nung tongtibang agütsür ya ta asüba Yisui angur. Chuba ta shaki ki nung ajinoka yangluba tatezüji aji, odangbo masü to aji. Temple nung ajinok, chuba temple nung. Tekülem nung, tekülem kidang. Ano Yisui ya shi, ni ya chichiba tsükmenatsü zü ta shi. Tsükmenatsü zü. Chichiba. True vine. Shitakba, chichiba tsükmenatsü züjibo ni ya ta shi. Ashiko iba tenakji, par mapang nungji, tsükmenatsü agi onok taküm lidaktsür ta bilemer asütsü. Iba income jagi ozü kibong ya noktaker ta bilemer asütsü. State ji taküm anir ta bilemba tensa. Kechiaser sen tashi nung aji noklar yongo ta. Saka Yisui ni yang chichiba tsükmenatsü zü aja ta shi. Chichiba masüba iba den dakji chuba liasü. Chichiba lemangi maniba sepaitemja, na, Rome nunger sepaitemja aliba mapang aji, Roman rule kübok aliba mapang asüngdok. Anungji, chichiba masüba, ashiko na kibong nung mena liaka, na chichiba tebu ka ama na maliatsü okdong koda. Tanurtem angazüktsüsa. Tetsü ka malitsü okdong koda. Saka Yisui ni yang chichiba tsükmenatsü zü ta ashi. Ni ajangang tejang jadanger ta ashi. Yisui shinüba ka lir, nenok yangi kodaker tezü nung tanglokang ta ashiba ya. Kodaker tezü, heavenly vine. Kodaker tezü nung nenok tangloka liang mano. Amang pabur, shichiba padak amangertem dangji, kodaker tezü nung tangloka aliba ta Yisui tatishitsü ja agütsünü. Tanabuba nung ano, oda alima tezü nung tangloka lirtem ja liasü, the vine of the earth. Alima tezü, alima tezü, tetezü, mekümzükba purtem. Shinoki, Unsaved people tem jagi na, parnok si parnok dak satisfy sür lir. Iba lima dak, tang ken tenertem ya temba ma do. Rongsen arishi nunga, kechi atongtsü, kechi tajangzük, na. Rongseni makümnüktet. Na asünung, alima tezü nung tangloka alirtem jagi, alima dak mulung süra lir, Yisui shinübaji. Saka nenok, tanela tezü, Khrista dak kodaker tezü nung tanglokang, heavenly vine. Kodaker tezü, idakji nung tangloka liang mano, ta tanela lesson bener arutsüba, iba liasü. Alima tezü. Tenem talang kanina tor yangji liaka, Tsüngrem aina kina ali tongalutsü. Alima tezü dak tang tangloka liang Tsüngrem ain jagibo ali tonga na tsüralutsü. Aser aji asenoki angur do, tanü alima nung. Na nai angur ko. Alima tezü dak tangloka dang alirbo, nai ngua atsükbaji nai angur. Na tenük tabok, ni tenük tabok ka mesüra nguter nung koda. Atsüker, alima tezü dak tang tangloka aliba jung. Saka amang pabur kati Khrista dak tangloka lir. Pa dak nendaka lir. Yisui koba kongsangsa süngjang metang lir pai ajibo leptoker, saka koba kongsangsa süngjang tang tiajibo ni tali atangtsü asoshi jemteta merüktettsür ta ashi. Jemteta merüktettsür ta ashibaji, Khrista dak amangtsü asoshi asenok anogo shia temenen nangzükba, pei taküm bushitetba, ibaji kanga dang tongtibang ta agütsür. Confession of sin. Taküm bushiba, jemteta merüktettsür. Tsüngremi asenok merüktettsür. Ano asen taküma yamaji, kü dak langka tai lia mali, ano koshia, Tsüngrem madang ni tashi maita lia mali, bushir mabushir. Kü züngdang ni metena lir, saka Tsüngremi ni tai ta shia mashir, shitaka ta shia mashir. Jemteta merüktettsür ta asübaji na, pei taküm bushiteta alitsü atema ashir. Kü dak liang, aser ni nenok dak alitsü. Tezü dak tangloka melira, kechi koda kongsangi tejang metangteta ta shi. Süngjang metangtet. Ni nungi pila nenoki kecha meinyaktet, tokong pungu nung aji shia. Ni nungi pila asübai kanga tongtibang o. Nenoki kecha meinyaktet. Kecha meinyaktettsü. Ajakji tang alima ajak nung flood arur na, cyclone, Thailand nung aliba ama, aser Malaysia nung aliba ama, jaka tesü bala nung asenoki angur. Tzü metsüng agi kar bener aor, ki bener oa adoker na, ajunga samar taküm bener oa adoker. Takümji metangteter. Ni nungi pila nenoki kecha meinyaktet. Yisui ashi, kü dak liangja, abide in me. Kibur den jembiang, metete meshiliang, kanga tongtibang aji. Pa dak alibaji temeshia lir yaji, temeshia lir. Kibur den jembiang, temeshiliang, pa o nung amangang. Yisui ashi, kü dak liangja, ni ang chichiba tezüa ta. Pa dak alitsübaji koma alitsü, asenok anogo shia, fellowship iba ya. Khrista den asenok fellowship. Tsüngrem den asenok fellowship koma lir. Tsüngrem den longjema alitsü atema ashiba ja. Kibur den jembia meshiteta alibaji, Pa o nunga manga, nai tembar yimteta, nisung yariang. Khrista dak alibaji ba jajaji. Tembar yimteta, pa o nung amanga, nisung yariba, nüngdakbabur yariba, Tsüngremer lu nung yariba ibaji ashir. Johan tapu 15:7 nung, nenoki kü dak lira, aser kü o nenok dak lira, nenoki kechisa aginer ano aja meshiang. Nenok asoshi aji inyaktsü ta shia. Asenok shisabulu tulutibaji mishitsüba ya süngdo. Anogo shia arishi mishir, taküm mishir, Tsüngremer wadang mishir, tanur tajung mishir, Christian mishir. Yisui ashibaji, nenok kü dak lira, kü otem nenok dak lira, Tsüngrem oji asen dak mungdakja lira, nenoki kechisa agir meshiang. Lanurtem, Tsüngrem o ashir meshiang. Aji inyaktsüba sa, Tsüngremi sign asütsüba sa, Tsüngremi sign sütsüra, aji shinga ya cancel sütsütsü makok. Johan tapu 15 tokong 7. Shirnok pa dak lir, parnok sarasadembaji langzür. Pa dak alibaji asenok anogo shia worship ya kanga dang tongtibang ado na. Arung takang shiba agi masü, abuani tekülemi, nedak tangatetba ka lir mali. Kimaji liaka tsüngtsüng atem yonga mangashitsü. Tenarong ana tokra bangla, tanela tenarong. Tsüngrem külemtsübaji, tanur tain ajak asoshi. Iba ibo kechi südi saka inyaktsüba sa mandatory ta asüba. Iba kechi südi saka ajak asoshi. Na azüng mazüng kecha teshi, Tsüngrem dang. Tsüngremi dang nenem shisatsü tokolok agütsü nung koda. Anungji, pa dak alibaji, pa külemba, Tsüngrem o nung shisadangba, mangni sangwali, pa den jembi alibaji lir. Aji oda mesüra, lisem lima ama, na takong akümtsü. Lisem lima nungbo na, nai jaja danger südi, mejajateter kong. Lisem lima nung mejajateter. Anungji ot jajabai dang tabi masü do. Ot dak amener ta asüba lisem lima den dang. Nisungi jajadang nung mejajateter. Tulungi dang tezüng toyir do. Na ni akümtsü. Aser takong akümtsü ja, takong ta asübaji. Na tsüra adoktsü. Na tsüra adoktsü. Anungji, asenok Yisui pa dak liang ta asüdang, tanela tzü kodak nungi malubaji yimokdakja, pa den jembia liang. Nai mejembi nungbo tanela tzüji nedak meyimoktsü süng. Jembiba agi yimoker ya. Tsüngrem den mapang indokang, Yisu den mapang agiyang. Shitakba tezü. Aser pa dak alibaji koma. Johan, mezüng Johan 3 tokong 24. Shirnoki sa pa dak alir, parnoki pa ozüngtem meshir. Aser parnoki pa dak alir, aser pai parnok dak alir ta shia lir. Pa dak alirtem jagi pa ozüng, Laishibaji benshir ta ser. Tata kejing atalokdaktsür. Laishiba ya talitsübo temela oya. Tela kidangi benarutsü ja temela. Saka shirnoki pa temelaba ozüngtemji, temelaba tetezü asenok dang ya benshiang, ya benshiang, ya benshiang ta temelaba ka ja lir. Shirnoki ibaji benshir. Parnoki pa dak alir, aser pa parnok dak alir. Tsüngrem o ataloksa benshibaji, pa dak alibaji lir. Aser Yisui parnok dakja lir ta asür. Laishibaji ter bena azüngyonga, asenok pa dak melir kechi asütsü na. 10 times ta angashiyonga, ter benja, pa dak melir kechi asütsü. Ni tanü jembiba o ya nenoki ter bena angashia litsü nung. Saka pa dak lia pa oji mebenshira, mangashiba nung kasa, manguba nung kasa. Anungji, shirnoki pa dak alir, parnoki pa ozüngji benshir ta asü. Laishiba o benshitsü indang ashir. Tsüngrem oji, Mezüng Johan 2:6. Mezüng Johan 2:6. Ni pa dak lir ta shibai ashir, pai koda jajar, pai aji oda jajatsü tim ta ashir. Ni pa dak lir, nai shitakba ni Tsüngrem dak lir ta ashir süra, tanela jaja jajang. Tanela nung jajang. Tanela nung jajaba ori Tsüngremi mulungba nung alir. Tsüngremi mulungbaji inyaker. Kanga tongtibang lir. Yisu asoshi teti merer ka lidi ma, lenmang temesü nung pa den odi ma. Nai ne ko ajak pa nem süpendaktsüner ma, pa nem na anidakjang. Lenmang temesü nunga pa den jajaba puri jajateter. Lenmang temesü ta asüba jaji aisü nungi lir. Koda masüba. Saka iba mapangji shibai, Laishibai mulungba ama ni alitsü ta aser, pa dak aliba dak amaji, alimatsü nungi sor ta ajatsü akok. Saka nai ashitsü, Tsüngrem o ya shia lir, Tsüngremi kü den ya jembir, ni yamai alitsü. Pa dak aliba, pa den jajabaji. Lenmang temesü nung, asenoki pa den jajatetra, asen koa ajak pai abentsü ja. Asen koa ajak pai abentsü. Saka lenmang temesü nung nai Yisu toksüra, Tsüngrem o toksüra, alima nung dang ne koji ilua toksüra, koda aser tatembang ja nungtsü. Ajibo, tazüngla nung dang aotsü. Johan tapu 14 tokong 12 nung, shibai kü dak amangdir, ni inyakba danga tuluba pai inyaktsü. Hallelujah. Tsüngrem o tenaba tulu agütsür. Kü dak liang ta Yisui ashidang, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi temeshiba süngjang tangjang ta asüba ya. Temeshiba süngjang. Aser aji, kechisa, temeshiba süngjangji asenoki Galatia tapu 5:22 dangi arura, temeim indang mezüngbuba shia angur. Tsüngrem temeim matenba nungbo alimaji azüngmiak. Nedak Tsüngrem temeim ka melira bangla, ner kibong azüngmiak akümtsü. Mezüngbuba nung asenok dak Tsüngrem temeim anioka liang ta ashir ya. Temeim. Sarbang asen kibong teti lemlem lemlem alitsü. Temeim. Shitakba temeim. Khrista dak alibaji, Tsüngrem temeim süngjang jakladangtsübaji lir. Tanabuba nung, nedak tesünep lidaktsübaji lir. Tesünep jakla. Kodang Galil tzü miburuji onsara tulu liasü. Aser nütsüngtem tang samatsü ta parnoki bilem. Yisui artsü mesü. Süngchimang ta ashi. Süngchima küma adok. Nütsüngtem tesamatsü nai kümdok. Nedak jakla, Khrista dak aliba jakla, nedak tesünep ka aliba jagi, kibong seneba kümdaktsür, alima seneba kümdaktsür, nübur seneba kümdaktsür. Taremzük kanga dang tongtibang lir. Oba parnoki kechi inyaker memetet parnok dang taidokang. Yisui ashia to. Asenok Yisu nungi angazükertem atong. Yisu nungi angazükertem. Self control ka dang tongtibang taküm nung. Pei sasa azükba ya tanela nung. Yisu dak aliba jakala rongnung iba ya ka lir. Self control. Pei sasa azükba. Pei sasa azükba ta asüba nungji na iba yangi. Tsüngrem süngdang asenok reasonable person, reasonable driver ka asütsübaji kanga dang tongtibang lir. Reasonable driver temi traffic control law dang tashi angar. Anungji asenok Tsüngrem dang reasonable driver ka ka asütsüba. Na ya driver ya ner kibong nung. Reasonable driver. Reasonable driver temi traffic control ozüngshi angar ja. Asenok atemabo tanela nung traffic control baji Yisu aja. Asenok pa nungi angazüksüla. Arogo tezüksa tezüker Tsüngrem metezüker akoda. Arogobo tenzük, Tsüngrembo metenzük ta sür akoda. Arogobo tenzük, Yisui mulungbabo meinyak, Yisu metenzük ta sür akoda. Yisuji asen traffic control lir, pai law yutsü lir. Na ya jangar mangar, ni ya jangar mangar, ano koshia. Ni ya tebu ka, ni ya temeteter ka. Ni yamaibo mejembili, ni kü chir dang akar. Asenoki ashitsü tim. Asen mulungjang nung kanga bilemdangtsüla, self control. Shiba Khrista dak ali, pa dak self control alir, tanela süngjang aji, tanela jakla. Aina kisünger alir sepaitem ajar. Aina kisünger alir ajar ya. Arogo nung tezüktsü asoshi. Alima shi nung aina lokba masü. Aina kisünger alir sepaitem ajar. Mapang ajak nung tenzüktettsü purtem. Itemji bushir ya. Ain. Khrista arogoji tanela ain nung aliba lir. Ain agi sünga lirtem. Asenok ain nung taküm ya lir. Tsüngremi asenok takümji anidaktsür. Pa asenok nung alir. Yisui ashi, ni kechi koda kübo ozüng benshir. Aser pa temeim nung alir. Nenoki kü ozüngtemji benshira nenok kü meim nung alitsü aja, ta shia aja. Unsaved people. Mekümzükba purtemi alima dak nendakar lir. Saka Yisui ashi, kodaker tezü nung nenok tangloka liang ja. Ni ya koda kübu dak ni alir. Ni kechi koda kübu ozüng benshir ta asübaji. Ni Tebu Tsüngrem dak ni alir. Aser ni pa ozüngtem benshir. Yisu mapang nunga tejen lai liasü ja. Aser Tebu Tsüngremi kodak nungi direction agütsüba nung pa lia ja. Aser pa meim nung alir ta ashi, pa meim nung alir. Alima koktetba, temelen koktetba, makamai koktetba, tasüba koktetba. Pa ozüng benshiba ajanga, Tebu Tsüngrem ozüng benshiba ajanga. Yisui ashi, nenoki kü ozüngtem benshira, iba laishiba o. Tasen lai, tejen lai, nenok kü meim nung alitsü. Tsüngrem temeim nung alitsü ta asü. Alima sitema aotsü. Ne apu ani mali akümtsü ja, ne chir mali akümtsü ja, na mali akümtsü ja, ashiu. Saka Tsüngrem temeim teti ali. Nai toksür arungwa Tsüngrem temeimji ne chir na alitsü nung. Aser na Yisu den kodak nung alitsü nung. Koda. Anungji, nenoki kü ozüngtem benshira, nenok kü meim nung alitsü. Kü meim, temanga, tanela, asen koda asütsü, shisa tepelong. Yisui na meimer. Ne taküm nung tesensa kar ajura liasü. Ne taküm nung timtem kar ajura liasü. Ne taküm nung tusitba kar liasü. Talenba kar liasü. Yisui ashir, nenoki kü odongtem bishira, nenok kü meim nung alitsü. Yisu temeimi madongdak jaka kecha mali. Yisu temeimi madongtepba mali. Telur tilar ajak pai adonger. Pa ozüngtem ang benshidi. Pa ozüngtem benshira sütsübaji Tsüngrem o jagi akanger ya. Nenoki ni shimtet masü saka ni ang nenok shimtet, Yisui ashibaji. Aser nenoki oa süngjang adangtsü aser aji arishia alitsü asoshi ni nenok shimtet. Arishia alitsü. Temang arishia alitsü. Teti tatem makadak taküm kodak nung alitsü. Iba süngjangji adangtsü nedak. Aser iba tema dang nenok shimtet, teti tatem maka taküm asoshi. Yisui ashir, kü dak liang aser ni nenok dak lidi. Yisu asenok dak lira, shibai asenok akok? Amangi asenok koker ma? Temenen jagi asenok koker ma? Tashidak agi koker ma? Kü jagi makoktsü. Pa temeim nungi shibai asenok atsü intsü akok. Tsüngrem temeim tulutiba lir. Shingai masadangtet. Tsüngrem temeim jagibo alima tatembang külen oa liaka idakji adonger. Na rongjina lidang Yisu idakji adonger. Ayartem nung teyari malidang pai adonger. Na dang kecha litsü akok nung, media nung reprangertem, na yipten nungji rongjina litsü akok. Yisu temeim talubo sa lir. Pa dak ama Tsüngremi na yaritsü. Tsüngrem moajanga asenok ajak moajang. Asen sannükeri Tsüngrem o tulu nungi ajemdaker, kodaker tezü nung tangzüka liang, aser tanela nung jejang ta telok ayongzük nung, kanga pelar. Tsüngremi ne taküm, kibong aser wadang ano tali maneni moajangma. Renema bener aruba sentong ajak tembanga aru nung asenoki tatem ken ka tentsü, ken züngdangba 326, hymn number 326, asen menen dang taochi tuluba, Lapoka Lira, asenok ajak külemi noktaker tenti. ajak amentsü. Tatem küma asenok telok ajaki külemi sarasademer iba tekülem ya tembangti, sarasadema tenzükba ama Tsüngremi temoatsü nung telok ajak len aniogo, Tsüngrem nung tenüngsang agütsüdi. Ano taruba tibara pa tekülem dagi aita pa makülem tashi Tsüngremi asenok ajak len aniang ta sarasademdi, aser amen asütsü o jembir dang asüngdanga atar, asenok ajaki külemi sarasademdi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sentsüwangshi Chuba Kibuba, na tamaren menden toktsür iba lima yalu nung, nai onok na jidang jechiba tsükmenatsü ta na onok den jembi nung, nedak onok alitsü asoshi, nedak tanglok alitsü asoshi nai jembi nung, tanela o balala nai tangatetba onok nisung shia nem, nisung shia nüngdakba yari, tanela langmang ma nungi na onok nem chidaktsüogo. Onok temeshi tela ki nungi pila waliaka, ne o onok atema amangdak milen ama asütsü, len majungdak ajok ama ibaji asütsü. Onoki len talangka jajaka jajatettsü. Ne o taküm o lir. Oba Tsüngrem, shirnoki ne o angashiogo, anogo shia nedak amangba kuli tulu, atalokba, ajangshiba Khrista asütsü nai yariang. Oba, tang iba temeshi tela ki toktsür onok aotsü. Tanaben arua na külemtsüsa taküm arishi mapang moajang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademi temajunga ne mulung mapa nang sang. Amen. Aser Tebu.